Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lagi dengan saya Sasti. Pada kesempatan kali ini saya akan membagikan sedikit informasi mengenai Huvagrip Forte. Seperti ini obatnya. Huvagrip Forte ini isinya sendiri ada paracetamol, yaitu untuk meringankan gejala sakit kepala. Dia juga bisa anti nyeri juga. Terus kemudian ada Epedrin HCl yang untuk pileknya, dan juga CTM sebagai anti alergi, dan juga guanifesinya untuk batuk yang berdahak. Untuk aturan minumnya, dewasa dan anak-anak usia 12 tahun ke atas dapat diminum 1 kaplet 3 kali sehari, dan untuk usia 6-12 tahun setengah kaplet 3 kali sehari, diminumnya sesudah makan. Sekian informasi dari saya. Jangan lupa datang ke Azhara Medica. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.